Bangci a Zomi lah hi veve in ah Zomi a deih lo om ai tam? Tua bel thuthuk mahmah in maw Khai. Bang hang hiam cih leh i pu a diakdiak in ah Penlungsa cho hun lai khawng in ah a paite ciangciang hun ah Zomi na kizang lo in ah Tuiphum sung pan a i Pu Hau Gote in ah Tuiphum kipawlna Zomi hong zat pan kipan Zomi kammal hong kitam zat in ah, ahi zong a i Lai Siangtho bu pen Zo Lai Siangtho, Zomi Lai Siangtho zong na kici lo in ah Tedim cih vive na kizang. I pute ciangciang, i pate ciang nangawn ah zong Tedim, i matpungte nangawn ah Tedim, Tedim Chin ci-a na kiciamteh in ah, tua hang in ah ei mit sungah ei khangthak pawl in ah laisak ciang a Zomi in ka piang cih khawng sai thei en pen tua deih. I pu le i pate hun ciang le ei ciang hun ah matpungte na hi zong a tuamtuam ah Tedim Lai Siangtho, Tedim Chin cih bang kizang ahih ciang a tua man a pawlkhatte in ah tua Tedim pen zong na it mahmah uh. Ciang khangthak Zola a sa a tamzawte in ah zong Zomi cih, Zo cih kammal en nuamsa, en zong deih. Tua man in ah tua kikal ngaihsutna pen ei sung le ei sungah i deihna kibang lo in ah, Zomi cih pen biakna sung pan a i zat pan a hong piang in ah, pawlkhat pen Tedim labu kici in, a tawp lamah tu in ah bang a tuamtuam hong pai ta in ah, tua ciang nidang in ah Tedim Chin Bible ci in ah Lai Siangtho a kilet khempeuh tua kici. Tu in ah Zo Lai Siangtho ci-a Bible Society ah lawmte in ah hong khel ciang in ah Zo Lai Siangtho ah zong tampi in ah thei ta. Tua hang hi in ah tua ngaihsutna pen bel a thakhat thu a a vek a Khristian dang a haksatna pen bang hiam cih leh, nidang a Kawlgam kumpi sungah Tedim Chin a kiciamtehsa pen upadi tawh kiciamteh ahih ciang a kimawk laih thei lo. Ciang ei biakna sung pen nisim a i zat hi in ah, Zo Lai Siangtho hi ta leh, Zo Lai hi ta leh, Zo ngeina i pau pan a i zat khempeuh, tua pen ZBC cih i zat pek pan a ZBC na hong luan muai ciang ZBC bek mah deih. Tua hi in ah upadi lam tawh kisai, Kawlgam bek hi lo in ah leitung bup ah amah Tedim Chin ci-a kitheihsa khat pen tu in ah en biakna sung pan a Zo Lai Siangtho, Zo labu, ZBC labu, ko Zomi hi ung, ko Zomi Baptist hi ung, ko Zomi Adventist, Zomi AG, tua pen i phuah ciang a tua pen mi khempeuh in ah i lungsim sungah i san le i deih phial ahi ve. Ahi zong a upadi lamah leitung ah record nate ah a tua lian a biakna sung sim lo ah na om lo, na kikhel thei pak lo ahih ciang a tua buaina pen hun saupi a hong la to lai ding. Tua khit ciang in ah Tedim miuh pawl le Tedim sung pan a sawtpi a na khangkhia, nidang a Tedim Baptist Association kici, tua sungah om, tua ciang in ah nidang a naingan zi sem luite cih khawng, tua ciang in ah kumpi nasem a tamzaw cih khawng, a tuate khawng a paipaina ah Khamtung hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, no bang Chin na hiam a kicih ciang a Tedim Chin mah na ci uh ahih ciang a, tua in ah minam dangte theihna le i matpungte ing thong sut sagiante ah tua bang a na om ahih ciang a tua tegel a kitukak ahi ve. Tua upadi khat sungah kigelh khit takte tua kitukak khit pen mi khat le nih thu tawh kimawk khel theih hi nawn lo in ah i khelna ding hun saupi tak la. Cih dan hi, lungdam ei, tua nong dot in ah, hiah live ah mi tampi a ding a a gen ni man in a kikupna taka hoih taka thuk taka gen thei lo in a tom in a tua ngaihsutna ni a kitukalh. Ei khangthak a tamzawte in ah en tua bek, ei i matpungte in ah Tedim Chin a kicih hang in ah en pen tua pen sang khol lo in ah ei Zomi hihna i neu pan kipan i biakinn sung le i lasaknate i sisan ah om ahih ciang a tua in ah ei hong luan mu zaw ahih ciang a en tua deih zaw in tua deihna nih a kituak lo le pawlkhatte zong a deih lua hi lo in ah ahi zong a Kawlgam bup a nidang a tamai a kirecord na khempeuh ah Zomi lian a kirecord na pen na tawm lo mahmah ahih ciang a tua hang a thu dang a kibuaibuai hi ci ding hi.